Палестинехь долу хьал вайна гуш ду, тӀаккха цигахь болу вай бусалба вежарий, йижарий, мел халонгахь бу, нохчийн къоман къаьсттина дукхахболчу хенахь чу дика хаьа, хӀунда аьлча вай ваьшший бала лайна дела, вай баккхийчаьргара хало лайна дела. Делахь и тӀедеачхьана дуьххьара дуьйна дӀа и бала вайна хуу дера, вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас, вай мехкадас, Дела реза хуьлда цунна, цо ала аьлла, дукха хӀума цига дӀахьош, продукт питания, массо а агӀор медикаменташ нахана деш ву. Дуьххьарлерчу дийнахь дуьйна дӀа нах тахӀажжуд ламаз хьоьгуш, доӀанаш деш, массо а агӀор ву хьабош. Тахана Хадижат Рамзановас, Дела реза хуьлда цунна, еш акци ю, «Дети Чечни, дети Палестины» аьлла. ТӀаккха хӀокхахь игруш оьцуш дац наха, мел даьккхина долу сагӀа цига дӀахьур долуш ду, дӀакхочур долуш ду цигарчу нахана цунах. Дукха нах вассара ду, Дала мукъ лахь, уьш эцу баланех хьалха а хир бу, толам бусалбачу нахана вайгахь а хир бу. Вай ницкъ кхочу, вай бусалба вежаршна гӀо дан, хьалхавала вай паччахь волуш, тӀаьхьахӀитта вай долуш, цо аьлларг чекхдоккхуш, дӀахьур ду вай нохчийн къоман цу тӀехь, Дала мукъ лахь.